haino hai puila sakang jatano khulumbai kya tini haino hai norni hamjang mate norni khairong baina ang phora unjara sokpai kya tebo norok ana support khai tongdi ang obo nong thani koimung hingke tini ang rechamnai o songno bwkhana tojak hangke norok ana like tei comment khaina tapokdi hingkai tei je Luku chati channel no subscribe khaiya tongnai borok bo dai khai di thank you. Nini yakni matia ha pungo kiring hai nini yakungni gugura ha pungo serek tango bukhar khar turu khuna thongni ni khorang hai naithogoni ni mokhang hai khuna thongni ni khorang hai naithogoni ni mokhang tango bukhar khar turu Sabui najak ani khawo nungno ani ma nungno puila ani hamjak ma nungno ani naisingma nungno ani naisingma nini yakni matia ha pungo kiring hai nini yakungni gugura ha pungo serek tango bukhar khar turu Buskang bonung no uklok bonung no yaksi yagdanung mang no imang bonung no mukthang bonung no lagmani sati nung no lagmani sati nung no nini yakni matia ha pungo kiring khuna thongni ni khorang naithogoni ni mokhang tango bukha hamjak turu haino hai jotano khulumbai kya thank you no ke mano support khai tongdi ang obo nong thani koimung.